Untuk kenen roh mati ne ketika ne sebelum itu wari nde. Bagas ni soh mungkin nggo batang ruang kami nde. Jadi, bagas ni ulang kune macakap. Karena nde pe dak dekah mukadimah. Dak mau panjang mukadimah. Kami nde ulang kune macakap. Jadi kami cara pengahap kami. Bagas ni, lot kape. Ulang cakap ya adat dan dubai. Ulang cakap pengahap sabungan si lima-lima. Ulang cakap ya. Malah talu keno. Sabungan si lima-lima. Berat ni. Berat ni. Pampinang beliau selama pampinang sebekia, katu sepalit. Katu sebekia, sebakau sekali dah. Bagas edi enda mesra. Bagas edi enda kamu nemak dah sampai ke cukup bagas edi. Lot lepe, adat dan dubai. Ulang kune mencakap ya. Sebab dia membentuk, dia merancang dalam melipat kata ranjungan. Enda mau. Jam tadi itu meridang, Kak. Lepas ni hambat tadi nuli, ya, bagas edi, maaf, maklum bertandung. Maklum. Boleh mencakap kendega. Menumut malu din roh bandu ngataken kenin, ulih jaga menjaga. 32 mau penghapusan bersoh. Jadi amin. Pendah, pendah. Orang boleh mencakap enda wan mata kami. Ngedang penali dua dengan punca nah. Dah mendalam untuk tanggung sudah. Jadi. Kandu nde kida bangke nuang bangkuh tepi jumur enda. Weh. Urat ne meseluk lebe muah buni bungu. Ede. Ede. Bangke nuang bungu dah amet je bucuk mulai diteluh ke dah. Putu urat nenda. Deh, deh, deh. Bahaya kan. Ede. Bismillahirrahmanirrahim. Sembah sujud, salam hormat, salam takzim, salam kemuliaan kami tengge bandu tuan sukut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umur dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Si kami hormati kepala desa Rantau Ne serta perangkat-perangkatna, si kami hormati imam, khatib, bilal, cerdik pandai, tokoh adat, tokoh masyarakat si kami muliakan. Pertama-tama bedalah kita ras-ras mengucapkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena si datang mereken nikmat banta, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesehatan, lebih-lebih nikmat kesempatan. Semoga kita tong lemu ras-ras tanduk selantai calas papan batang wasi metuah enda. Begini karena selawat biring salam ke junjung alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni bagas edi tuan sukut. Kata pepatah kelas tuan begini, perang me pangka pekerjaken me sukut. Aku nde pe nggo kini petebah tuan sukut dua nindung, ni papah si metu di musim terem. Mencoba mencerok sebabah sebibir aku kandu. Aku minta maaf lebih tekan bandu, kuangkat ke jari 10, tunduk kepala satu, sembah sujud luat 87 ku. Kadang kala nan cerok ku selepas, kandu hambat si taring bulih si lupa aku kandu bersingati. Si pada bunga ulang kandu bisa ngajari. Sebab kena tuan sukut, kita nenggeluh ni kandung adat, mate ni kandung hukum. Dia salah tebukan hukum, aku tobat, salah tebukan adat, aku dolat, salah berpatuh, aku minta maaf. Tebukan Allah, kita minta tobat, tebukan Nabi, kita selawat. Malak asuna batang ketilu si mada mengetah, malak manusia si mada masalah. Kutu lalak dalam mapungu, kutu celangu julu kutu re. Mada pe kugot cerok merana pasti kan na bidah pun de kusape. Ketengan alam agak anu nasib pe bagai kayu pekok, ibarat nerima leket ni kurum, ni pangan pe mada lesu, ni buangken pe mada longdina. Dek kandu tuan sukut goki bagai rambung tuung jami rampak. Ni tepi lawe nabuh buah waktu senja. Idah wajah nu tuan sukut bagai bulan 14 purnama. Kandu nurunken kilanda. Nggo kandu nurunken. Berpinang mesumpit, ni bagas edi kai kisikan ndu hajat nda? Enda suku hajat ni ulang kode mencakap. Karena kene lot pelawak ni no, edi suku hajat. Kam pe merawang gelah kan, kuta menggahat ngucapkan salam, ni lapis si rumah bak jari. Kam pe merawang gelah kan dulu kan kai kisi maksud nda? Bagas edi bagenda maksud tujuan. Jadi, lawe pantat si lawe saku. Lain buku bagi namblang. Menjung segeni nggo tandok sepakat segenap kito. Kusuruh belanda aku minta. Kata penghormatan kandu sanjung kami. Kata sentabi kupidoken bandu. Lemah lembut ndu menggugah pikir, lemah lembut ndu menggugah ate. Merijin kandu kami pidoken, semoga panjang umur murah rezeki pe. Asal tepung daripada beras, pakat nggo tumbung kan roh te beras. Mada tepindahkan kata kalak metua selibat data semata. Tebukan wali kepen bekas anak malu ngadu. Niat terpendam nirungkaskan. Medetuk mate-mate mapok medam kana bebere ni surah rasulkan. Niarak kami sambil nikudukan. De kayu ngamkam belang hal ampak langgam na, de kayu ranggas semada melindung. Ulang kandu umpamakan bage kayu abang-abang batang nembelin buah nenggedang. Kandu misalkan bage dukut tutup bumi batang nependok bulung nekoci ni pah-pah wari. Ni bagas edi talu kepen cinta ni bahan ulang talu cinta bahan cinta. Ni bagas edi Tuhan sukut. Enda maka gelar bage balang keritik balang kecua gedang katik si bencet tuka gedang karuk mende mata. Tapi kune menala, denggo bendera gosing turut dikembangkan petanda turut mejuma, denggo pebagah dikembangkan, turut lembut selalu temukan saudara. Igung ni baban babah seliban mata semata. Semoga kena lah mereka kami pe madam sikit kata. Oh, silakan tu coba mangan kat kanan. Hidangan mari kami teloh ini. Mari kami teloh hidangan. Cuma bukan dulu kai kami alihkan. Terus tangan. Terus bukan juga. Tuan pengamanan. Ulang dicatat ya. Penghapus sepenggo kandu kebaikan. Maka saya ini yang pelawak dan saya terbang. Ini pe penghapus yang dulu kan. Lak dalam apa ke pada bertulak mana kan yang ku terima. Mana berdaya pun sebuah mana tum-tum ke mana berdaya sada ku sada mana bagi pakatkan. Nah. Dia ku pakatkan be. Kuda gak kau, kalau kuda gak lu be, tapi dia kope, ku akai kau siapa, bukan dulu be. Kami tetap nunggu di tempat. Enda penghapus sungai kan 32, kuda terima kena daki beratso. Mai be ya. Nahan, mai be. Terima kasih ya Tuhan syukur. Kami nepe peroh kami pe bage wani ngungut-ngungut kami datang ke baru. Nasib pe bage pangampung bulung nangkuh urat de cimbo, ketegar mate ke pe tong hijau. Ketimbang lapang lot ramping, ketimbang juling paras, ketimbang pitung paras juling. Enda mamin Tuhan syukur keluah kami bekempu kami. Dicibakan tu tempinan tundun pemengkung, cibakan posakan baru pekayung, cibakan jujungan taka kami pemujung. Enda mamin Tuhan syukur song Bandung. Ulang kandu ale ke bekas matu ismetak musik sa, ulang kandu las matu sesolem nemu sa. Ulang kandu las tu mesin teram nurak sa, ulang kandu anjan taskan kiding du bahang kue hampakan nurak sa. Cukup membekas kandu beliau jadi mana. Boh, terus, keluar mangan tu kena terus. Kau mari kana nak ayah bungki di malam nana. Ini jauh perjalanan. Kami ndak nem balik dia. Ndak nem balik. Kami ndak nem balik. Oh, sebalik. Wong Inang gaul tu. Kami ando mendem. Oh. Ndak kami balik-balik nai. Gaul tu le wong Inang. Kami ando. Gaul mendem. Gaul tu le. Gaul kan manusia. Abang, bang. Mung tidak kau pek.